Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi di channel ini. Salam Pancasila dan semoga rahmat Tuhan selalu menyertai kita semua. Ya, Indonesia sebagai negara demokrasi dengan kehadiran partai politik sangat penting adanya. Demokrasi dianggap sebagai sistem politik yang memungkinkan adanya praktik politik secara bebas dan setara. Dan kehadiran partai politik dalam negara demokrasi tidak terlepas dari ideologi-ideologi yang dianut oleh partai-partai politik. Dan ada sebuah video yang pernah kami upload sebelumnya, di mana salah satu tokoh asal Malaysia mengulas tentang 4 partai Islam di Indonesia yang bersaing dalam arena politik. Apa yang menarik tentang parti Islam di Indonesia? Indonesia mempunyai sekurang-kurang 4 parti yang mempunyai tabajuh Islam atau parti Islam, iaitu satunya PKB, Parti Kebangkitan Bangsa. Yang kedua PKS, Parti Keadilan Sejahtera. Yang ketiga Parti Bulan Bintang. Yang keempat Parti Amanat Nasional. Ini 4 parti. Semua keempat parti Islam ini bersaing pada arena politik sejak 99. Ada politik kepartian, pertemuan ataupun persaingan antara parti-parti Islam di Indonesia. Malangnya kita di Malaysia tidak sebegitu. Pertemuan antara parti-parti yang ada tawajuh Islam, pertemuan yang keras. PAS selalu melihat rakan saingannya sebagai musuh yang membawa kepada perseteruan yang memutuskan hubungan rahim kekeluargaan dan juga memutuskan hubungan persaudaraan Islam. Tidak boleh menerima kepelbagaian. Ini kesilapan besar PAS dalam arena politik demokrasi. Gagal untuk menghayati demokrasi dan gagal mengiktiraf orang lain juga adalah parti Islam kerana menyangka hanya dirinya parti Islam sahaja. Ini adalah mereka sempit oleh PAS dan PAS perlu belajar daripada rakannya PKS Indonesia. Saya tahu PAS punya hubungan yang baik dengan PKS dan dulunya ketika saya dalam PAS lalu kita berkunjung pada PKS. Di PKS menerima kepelbagaian parti di Indonesia, malangnya PAS yang menyerahkan kepada PKS tidak sebegitu, tidak mengikut jejak langkah yang dibuat oleh PKS. Jadi apa yang kita seru ialah keterbukaan dan kepelbagaian, perpaduan dalam kepelbagaian, iktiraf perjuangan orang lain, iktiraf perjuangan parti lain. Jangan hanya menyangka kita sahaja sebagai perjuangan Islam lalu menafikan perjuangan Islam yang dibuat oleh parti-parti yang lain. Selamat berpolitik cari Islam. Ya, untuk diketahui saat ini partai-partai yang disebutkan tadi di atas sudah ke arah nasionalis beragama. Meskipun dalam asas partai masih menggunakan nilai-nilai keagamaan. Dalam beberapa periode pemilihan umum, partai-partai yang berideologi agama yang semulanya calon anggota legislatifnya banyak yang berkeyakinan agama tertentu. Namun saat ini calon-calon legislatifnya sudah tidak didominasi lagi oleh calon-calon legislatif yang berlatar belakang agama tertentu. Dan ada banyak juga calon-calon dari agama lain yang menjadikan partai-partai bernuansa agama ini sebagai kendaraan politiknya. Dan itu menjadi tren tersendiri di Indonesia, sehingga partai-partai ini sudah memiliki warna baru yaitu nasionalis beragama. Dan ini memang berbeda dengan partai-partai di negara tetangga yang berdasarkan agama ataupun perkauman. Lewat ini kita menyaksikan kemunculan kelompok pelampau politik di tengah kekalutan masyarakat yang terbelenggu dengan pelbagai masalah. Dalam pada itu munculnya beberapa watak orang-orang politik yang menyalakan api permusuhan kaum dan agama bagi mengolah persetujuan politik. Akibatnya kita menyaksikan bagaimana sebahagian besar kelompok muda yang galau pemikirannya terbelenggu dan kadang-kala terpukau dengan pandangan kaum dan agama yang sempit. Lantas Madani itu hadir bagi mengisi kelompongan dan kekosongan yang ada di tengahnya sebagai usaha untuk memulihkan semula kerangka, bukan hanya sekadar kerangka pentadbiran, tetapi termasuk pemikiran masyarakat, golongan belia, supaya kita dapat menjernihkan pemikiran mereka. Penting untuk pimpinan meletakkan semula kerangka asas negara ini dengan memberi penekanan terhadap sistem nilai bagi memastikan fabrik sosial negara kita tidak diganggu-gugat oleh mana-mana pihak. Dan jika degil mereka ini terus mencabar pihak berkuasa, maka saya cadangkan pada menteri untuk ambil tindakan yang tegas
tangkap siasat dan dakwa mereka ini. Saya ada dua seruan penting pada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pertama, tolong bertegas dengan masalah perkauman di negara ini. Gubal polisi dan undang-undang yang ketat terhadap isu rasis dan ekstremis agama, terutamanya dalam kalangan ahli politik, kerana faktanya merekalah pencetusnya. Kedua, tolong utamakan Kementerian Perpaduan Negara. Kementerian ini sangat penting dalam memastikan kestabilan dan keamanan rakyat jelata. Orang yang memegang jawatan ini haruslah seorang yang tegas dan bersih daripada segala isu membabitkan perkauman. Saya berharap seruan ini mendapat perhatian Datuk Seri Anwar Ibrahim. Semoga pemerintahan Datuk Seri Anwar Ibrahim dapat satukan seluruh rakyat Malaysia selain membawa naratif baru dalam berpolitik. Dia macam mana dengan penyatuan Melayu tu? Is it relevant to our country, to our multiracial country? Kesatuan satu bangsa hanya diperlukan apabila bangsa itu terancam. Pada saya. Dan saya rasa negara ini satu-satunya negara yang penduduk majoritinya sentiasa terasa terancam. Padahal dia majoriti. Saya tak faham konsep tu. You are the majority, you have the most numbers, and at the same time your birth rate is increasing every year. Correct. The other side decreasing, and you still rasa terancam. Because pada saya, kuasa suatu politik itu bergantung pada kuasa populasi. Jadi kalau ditanyakan adakah perlu kesatuan Melayu itu, orang Melayu semua bersatu. Rakyat biasa yang tak ada political inclination, yang porak-peranda tak bersatu. Ni orang politik yang 2% kayangan tu. Itu sahaja. Jadi mereka menggunakan naratif kesatuan Melayu itu bukan untuk orang Melayu secara total. Sebab orang Melayu secara total, kita tak gaduh jiran sebelah kita, kita tak gaduh kat masjid. Orang politik yang buat kita gaduh. Yes. True. Jadi sama ada perlu ke tidak kesatuan Melayu, kita kena beritahu you yang patut bersatu. The pemimpin politik. You have to know what is it all about for Melayu. Yang paling afdal untuk ditanya, yang tenat, yang nazak bukan bangsa. Bangsa kita tidak tenat atau nazak. Kita perlembagaan masih terjaga. Kita masih boleh berniaga, bekerja. Tak ada slaughter kaum ke persekutuan. Tak ada. Kaum saya tidak terancam. Yang terancam, yang nazak sekarang ialah negara. Negara yang nazak sekarang. Dengan ekstremism, dengan ekonomi tak menentu, dengan political instability. Jadi kalau tanyakan saya, yang nazak negara. Bukan agama atau bangsa. Agama bangsa saya tidak terancam. Tapi masa depan negara saya terancam. Kita terancam. Itu yang patut difokuskan. Itu sebab saya selalu promosikan unity government. Because unity government tu tidak mengira mana-mana kaum atau mana-mana bangsa. Hanya mementingkan pembinaan semula negara. Nah, di Indonesia tidak ingin menerapkan pola politik yang seperti ini. Karena seiring perkembangan zaman, model politik seperti ini akan ditinggalkan oleh konstituennya yang ingin hidup dalam kebersamaan tanpa ada sekat politik, ras ataupun agama. Partai-partai berlabel agama di Indonesia dianggap telah jauh bergeser dan meninggalkan tindakan-tindakan ideologis dalam berbagai kebijakan politiknya. Karenanya partai berlabel agama dianggap tidak lagi memiliki identitas berdasarkan agamanya, namun menjadi nasionalis beragama. Sehingga di Indonesia lebih menonjolkan toleransi dan nasionalisme. Dan tidak heran jika di tingkat provinsi maupun kabupaten kota, partai-partai bernuansa agama tertentu dipimpin oleh orang-orang yang berbeda keyakinannya. Dan itu adalah sesuatu yang lumrah di Indonesia yang dikenal dengan ideologi nasional. Ya, ideologi nasional adalah paham yang mempertahankan kedaulatan sebuah negara dengan mewujudkan satu konsep identitas bersama untuk sekelompok manusia yang memiliki tujuan yang sama demi kepentingan nasional. Para nasionalis menganggap bahwa sebuah negara bersumber dari kehendak rakyat dan nasionalisme menjadi ideologi paling mutakhir dalam pemahaman politik nasional. Puncak pencapaian ide politiknya adalah menghasilkan sebuah sistem politik nation state atau negara bangsa sebagai entitas politik yang kuat di tengah lingkungan umat manusia di dunia. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.